no to masila lope mo sea panoa. Siya fia semua ngatasa asa abetalia latatumana. Tawiani isenea tukufua manera tunafua. When I fire to I leo ulangona faina ta walofana. Yo so na lote ena olangona ile posa. Ina motifa ape yo se pula no nieto ye pelona. Atali segila fuata le afi aesa fa afi sanai. Aulo manamulo ufatu yule pope yo fetu. Una ofaya tu aileo ulangona faina tapo walofana. Halo. Amay. Siyangan bang niya may. Lewa, duba kako YouTube, manungan kako Facebook. Ay mo po malaw sa kanimo. Wala pa si bay. Malo se fue manuya. El sunga tayo nela. Umaro kako musika re kako aruno. Tiko fa masaknya kwa uliman media. Ya, ada kwa masak. Amelia Famwana, le fata si menungan kako YouTube. Osami Yeremia, não sei voar. Ya, Marietta leva me kwa mo se kai mi yo. Fa kwa ko fire no se live lu on le YouTube. Arkele ka ko pokala no lu on le Facebook ya kwa ile. Ya, ile lu on Facebook. Ya, o Neile Atawa, o Sam Lamustele, o Ulu, Moi Malo se foi manuia, o Abassa Ula Soa, o Nofo Kinemete, Samoa, Tongo Samoa. Hey Soul, I don't know. Ya, mas música de fifi. Ya, o ya feta la fai. I find my name. You love me today. I find my name. Ya, le voy a decir a mahuta me on YouTube. Ole tu. So ay malilangi malo se fua. O batu mamea. Ya, o filmawa malo se fua manuia. Ko la ku on Facebook. Ya, o Winnie Bauma Esera. O Tessa. Lem ya la pinga Anita tu.
David Tua, aloha tuso. Tuso. O Vince Saulia, ya o lumana. Kila mtu sa mo mana sa sawa ngame puaka. Ya Onolina Salmona o Junior Nayo no sé cómo no ya Google YouTube ya Peter Yohane o Lelea Itaito Pula Smith Jerome Lombe Watua o Taifa Tismai Beta Sone ya Marietta Povi o Peter Penato o Malaya Pai Pulalas Ngalu Wafi Leo Pepe ya o Maua Yohane Yando ya Maritato to fine foi yo samla urus boli tawa ma data mai sto e moni Samuelu o peau hene fai fua la wina ya ma lor se fu manuia o ko umaru va pen fata si mai o mani va ngora fiafi ya ta tonu la bala nganga ma fa mo o lo o tau fai tu sai ta to fa manuia ngara ta tom tai siri yo fai fon tu ina mai lo to so fu la lei ile so lima ne yo masina o setema lua afe lua fu mat fa le wa 5 minute te ai ni tu lai valu I samone yo ya lewa pero fai lo o lewa ka ko mafuka ko mai lungo o meye lo Fortino Josefa o John Pese Junior Nayo o Sasa Tanielu ya o Samoa Taro Papa ma lo se fu manuia ya fa mai lungo ka ko YouTube ya ma to tele o to le fai fat si mai ka ko kala ngona fe filmi ka ko kala ngo foi le il tu la ngole tau o fai fusi vela le sa vidi ya tu la nga fa fetaya u le tua le o la malos yo ya tailo ya tunu o to o mau ya tunu mau sa mone le ya se me ka o se ala i foi se me ai yo le ai mau me ai yo ya o li faulalo talofa o lin lua foto malo o ya le fata si bese taba ya yona keti lo ka ko YouTube yo ya wa sa ole va vengo udo fa nga masingi ya le mo wa nga si paka I masingi ya I have time after my ya so la ko Facebook ya Janice Moasau ya ko fa balo ako o Sale Soe o Mika Milo fa fo wina Tanielu ya ole ua yelo malo la verso fu manu o ngole wo ko fa ibingo yuma me umai ale mo fo fa kalo fa ge mo fa kalo fa siaso o siuta etwina pa ya onga malo la verso fu manu ya fa tai fa smart ya o lau fou la ulu silao o leo fao Fortia o Luma Mareko Mio Hut malo fa tai fa mai Papola Noa ayo le va per fata si mai lunga ka ko Facebook Benjamina Crichton yo petelo fia popo Oliva Savea o vai enosa ya petesa Julio ya ma tele lava sini masina to tu amosa vai po yo o la le aru da ko me parta sara tovio faftai utato felo I foi lungo per fai langi ya po lungo pe alma ngalo le Pai fona tu mai no tu soi fua tala leo malia tu pola kamari deve vesi foi na paro ka mixa
Ya, malo foi morta po ingole. Fai nga filifilinga foi o motu sai. Sa lote o to filau a mosalau o laina tiu manu tongia o talifo o roof tower abi ele kosi mailo o Yeremia Jeremiah ya o Yosefa Kalolo lawa kane lima Quinselani tala leo Maria lele pule ava pomele beta savelio o taua Joseph o faitalia faaui ya le topo fia show so yo bai fa kwa iso fa tuai mo moria kwa wolo fa angai e mafa manu yanga fo i mo kusai ma mo meola e au le nga mai wa vai wo muso le wa ke u le se mako ai wa o fo la sa moli ma wola le wa pe fa tsi bai yo ti resa maka yo tenis Susana Hamon o luaiva a foa yo kisa sol fight a tulanga na ava pe mo me se uso le tupu fia ya langa o ngai ava ko o ngai ava ko kofinga mama malu ya va tai fe te le uso ya le vo fata si mai se uso ya le vao to le se tasi fo to mari sa tau tua fo i so tato malo ya la ngalu nga fa le yo ya la mafuka mera lo vai tupu fia le atawa yo ya fa tai fo le uso fai fo na tau au ina ni so me alo fa mo ofu ka ko por kala ya o ngala de foko uma man mako ka ngar bengar nga fai ya ta buka ki ofu le ya ngai le lotu matulanga me pena ai la ka ko fanga solo o ngai pa for kai ya lo fa fo ya te o to le o tu never for the fiafi o to no pe o America mai se tu no ya so tina ya ula heta liwaki le mafuta mai ya tunu ma sa tso ya si ya ainga mafana ya o vel tabui lauli etwale Jerry Fafiu o tuisaka Wesile Sio William Ili yo usor mele afa ya kula la marka ko risio ya ko yo so vai nukan ko ka ko le YouTube Loretta Ale Kurene Samoa Fortino Josefa yo malo ya ila isi va nga ye o fi fai lo la ko swa fai lo ai ya ka ko kala ngolo ni ta upu foi futu patasia ya ile nei foi ba nga la fiafi ole malamana leila sa aire evakua ka ko sponsor sa tato program ole malamana leila sa o kawe marfa ngoi ile a foi ngonda wa umbaye le tu lau le lo tawa fiafi o tamari ele o ilo kongui i kangaka ngai e kuole o le page la o le ale fa vaenga o le ko inga i tu lau va bia awai o le me mong ya pe foi le lo sei ku lau e makua sa aki i fin galo le tunu le fano no le fano no ngai tsa po ke ya lo ka wo so ya Ace Crichton yo po le sunga le kuka o siete mali boy longa leva fo yang makako mafuka ma Ace kalu ma ya le ai le fa ka palo yo o le kai mi ya le lo ke mga kuala ka e mulmul ke ko mafuka lu ngopen ka faila ma ko ke ma Ace kai mi nga vesi ai i fanua le nga kai mi nga sei la au le mali to ma le pipi pe ya o le kai mi nga makango ba ai mai stamari ile ya Ace Crichton yo ya po se uso foi po le kuka le fano no o lo ke mga kuale le TikTok le Ace sa fai nga i mori vo ia nga alu ele fia se la wa fe ma fe o kupela ku u fai nga malo le pipi ai ko mai ki munga ba kuale nga fai ya nga le o i me yang fai soro mo faro malo le la nga fai le TikTok le ska mo Ace e makwa ike e nga ia le ari tapi ile kimi le vesi le tunu u tulanga i fa mai ai o fai ya mori ile kanyo le pipi le la nga fai e kulanga i langa TikTok e fa ali no na ia la ngona ile kaiminga ai le kula i mer fai ka malo o ke ilo ka ngoi sorry wa kipi mai ka o saina tinai le mafuta mai o Vancouver Washington faftai fatis mai le la wa foi ngai wa o okir ka
ai kango ku se ku unga fo ilele ua pei o le faile la unga eis anga ile fainga malo o le lango ye ia o le me fo i ka kiofo kiofo ai mamalu fo o wo ma pa anga na yo tato ainga Caroline Atang ai fatasi mai so to fine foi lo se fo manuia yo ia Pali Marilyn oh ya we ka feel like yo o le ala wa lo fa se uso ya ace Crichton o ngor kula ho le o se kanga ka ese le lango ile ka ko fa nga malo le yengi yo nga fa nga u mele lango ace ai le tula i mai fa to le tu sa mo tas so tina ya tuli hausia le wa pen fa si bai o mai o tina fa fe tai lavan ma fa mai fa tai fo ile le ya male lo fa fo ai ya no ma se ke siringi o tūlanga i tātou, le tātou māna no fo male, alo lofa, o le siuso tō fine tuangane, pa pena ne so i whanga, e oi. O le winga lola, kala luk whakwai, i le maka ukia, ngā lele i whairunga, a vai la le papa ki unga skamo e sanga leila, e oi. Vai la le makua i liu unga skamo e sanga leila, a le me whaano no ai, saka kauanka ngofie, e oi, ba aile le Facebook page skama, a ko ki kilo Facebook page a ace ola ko ki le se poka la mela ola ngol malo ele bulbuli ace yo ya wala ngona wala fano no ana leila ola ko kile yon mela nga sa ko lo faila kuskusinga e fa I lo la tunu ai or ka ngaka le faila nga mioro le kango kipi vo ia ka ko por kala me ba potan no nga nisio o wo mo pa ai ka ngo fi fai me ka fa le nga ia nga lo ka lo fa na pa wala nga pa wala nga le la ko ka fa yo man la ko miskerio o le kau faleanga ya ai ka kuanga i ka ko kala ngo ya ai ka ko kala ngo masang pi ona ya wa mafai ona tu ina tu nei tan no mai lalo tato fale o samone ona le lango sua male tu mai for tau au ani so tato pa anga fa pisinisi ya le uma fu ai nei fa mo oi pe la ona ya ile tato fa lo le ata mai sto pe ona ya itu langa i yana au nanga i tu sia onga oi o le tu langa ile i fa foi nei tu spa ia o tu si fa lupenga o loa foi nei mo faingo me alofa o lo sa mo pe o tano paluava oi sa le pari kama ya le piu ka vai mol masingi voi le fire chips al McDonald's no le ki pi bang al me la manga fa le ngai kai ku a ko le au fa mo ya pela na ere business ya ata mai store o kilani no sila ya fa so tai le to fine fo ya samla ulu small vita ya se taria foi pe ni so tato fa pito mole nei foi fa nga so longo fa unga ni after sanga ya ina ngata foi le ya o le tato business yo lo sa monei le tanu pitch fales tu langa i fa nga malo longa mo le weekend isa la fai relax le lo ma fa sa va yo ia ma le situlanga o le tato ma o la pizzeria au nanga mo me pizza me fa penga la fu o mau ai ma la sa mo ina yafu yo ia tato fa se me no polu ia le bo ia le tato Mackenzie mini market ia lo fa pe ona tau ina so tato tunu tono market i fu lei ile tele ma le ana noi o loa mole ai nga to lava o tulanga i o loa mole umukuka o loa so maua ni Mackenzie mini market o le taimi lava umai le se tatou la le i taulanga lava io no o lo foi la ia le fa ilo mai ia ma le tatou lango au tu ia o le fionga ya lupe matasila va ma se on fa tu ya fui mono so fali ma tatou a inga le motonga o le asa o so tai on sai me aso ki kilo po kari merika ko mere sa so kai ku o le asa sa iri se kako ave masingi mole motonga makua fo le kako masingi makako lori ave masingi ia ile lai senge se furu tau sanga lima se furu tau sanga o le to mai po le anga va inga ruenga fa ave masingi e leo se kalepe masingi le mele so e aku fa mol fa pe fa fo mai
o ia te oe le anga va al fa nga ina o masingi ya kama wa pako kama hui le fa ngore wa pako ne kami ke lo pra no fa ngore wa pako o le fa ngore se wa mo o ke le no pra mo fa ngore fo le wa pako o le fa ngore wa mo ya wa mo ya se ka ku vai ka ko wi pako nga o mo aye ke le ngi so tatu tunu o le winga la kala lea o lo sa ilia ele motonga se kako ave masingi ya por tulanga ile pa fa pe ya ilo to mai ile fa nga ino masingi mo sa nga wenga foi mo we seleni ya au mai ya tulanga me o molo na mi nga wenga ya au mai ya so ri poki mai le official leo ya masinga ri poki mai nga wenga nga sa fe nga wenga nge sau masingi le lope nga ka de per masingi ale ainga nga uma mai la wan ya o tulanga na o lo sa ile statu masingi a tulanga de asia malanga mai ase tasi fo o war tatu proclame mai la lo fa leo ale nga tai leo proclame ole tata ya ya malanga mamau mai o le ho proclame ya pani malanga mamau mai lava ya wai malanga mai tato motonga fa tau de vai ole asia fa tau de vai ole asia ya nai pisinisi na fa tu fa tasia tato fa mo lo fa nga solo fo le motonga le tulanga le tato fa pito le wo lima super senge le kaupa o lo me afale ai yai la si va nga le wo mai ona fa tal noina se o tonu lava pol vai aso fo ona mo alola yo so na telenga ai wana ona fa atat fa pe ia le tato fa nga pa anga fo ia motonga ma se tasi fo yo o tamali ia pole sunga fo ile pule ia tu pola fa le atua ma le tato Pacific Finance Center ia Australia sini ia le ala ma waisi fa ma avenga mo na yo tato inga samoni nga luanga o nga ngofo inga Australia po fia lava wale la tala i tuala wa nanga ia o fo New Zealand nga lo wal wifo fainga yo inga umaina to tongi mai ya soki seki ngofo ngai po ame ke ma ko kongi man motonga ki liva ma ko motonga ia le ai ma se me ko popole ai e ke malanga mai ngai resi au malanga ua makua i mautu le ya tu langa i ma fale i mauta malawa ona ole wa nanga le wa va luai le motonga male Pacific Finance Center ya por sunga fo ya tu pola fale atua ya se fa mautu mai va nga ya por va so fo ya no fa lo la e lunga tatu proclame ya le ngata fo proclame fale ya le ngata fo le mo sa no fo le sunga le pule e lunga tatu proclame o le tata ya ana va nga na o le va nga na kako kala ngole kako makara fia fingi e fa ke ia sole ile ora ko memoria le wale la ka kala ko sa o kulmela ile ora ko le memoria kula fa nga ude ile onga wala fa nga wa onga le pia ora ki o ke mai nga ka fo le ile mia su ora ki o ke mai nga le malo ile mia su o ka kero nga ko o ka fa le ko kere i whaakafa au kafa le awala, o kere i whaakafa se pā au ke. Ai ngā makua i o whaakafa lango, o ko mō mai koe ngā whaakafa lango whai. E se ngā whaakafa ka vale ai koe lango o runga le pā au ke. Ma wha solo o mafofonga. Pe whaape whea o ngā kupu re koe ngā mea ko wa aia yanga leila. O re ale mea li mun. Sau mai Amerika Samoa, sau koe maua le a wanoa, i to tono le matanga luenga. Ai o le fesili. O le ale mele ngā alue Amerika Samoa. Ngā alue livi. Sa alue ave ni o na aso malolo. O le fesili ngā. O la a le makila. Mea ngai whaila ukala. Oka. Whai ako le makila. O le kuwai. Ie le whapea aku a mea o le malo le malo ya. Ai o le fesili whaurulunga na tanga luenga. O le ngei ngā makua i lu ngāla lo le la tunu ato o Samoa nei ma tunu o mamao.
Ngei makua i lu ngala lo re ku. O ngore afianga i fo i o le swafa. O lea fo i tamari o le tunu. Ia po sialo fo i le tunu po le sunga le rita ai lua. Wai ngaka lo ulo ia le sunga ia le mia sua. A nga lue i le pou i faleata. Wa le pou i faleaka le ke lo ai le bia. Ia tamari o le vang mama sangi nga luenga. Bo i longa fo i lan tautua. I nga luenga fa leo leo. Iyo. O tamari i le lei tulanga musika. Le lei ke pati. Lei la tavale. Iyo. Le lei fa susuega. Le lei tulanga uma e to mai ese fa nga vai mai. Iyo. Ai nga fesili alo ma fau nga ua ngina i lunga le mori maua Samuelu lunga le tautai ai. Ole swafa le saka ua Samuelu. Mua to ai tau nuu iai. Le mata upu. Ma fao o ye tulanga o le mata upu lea. O le sunga le i leo ta ai lua. Ya Yeremia sua. Iyo. Lea la. Oka. Wasa yale manatu wa le fesili. O le fesili le bafofo. O le ale mea sa haruai. Ia mrik sa moa. O le ale mea ngā lenga ke ia ua. Fa maa muru lea malu le malo. Lea li leo. Ia wa alang ufa ko sinia. Mo ova mar se fulu kwa usanga o leo. Iyo. Ova mar se fulu ta usanga o leo. Ele skama ikaimi le tau tuai. Ai ua fesili fa tupu manatu. O le ale mea sa tu ua. Ile ngā luenga ai malanga atu mo amrik sa moa. Wa sa moa e sota ina. Sa so ta i mai nisi o wo fai au tato por kalabi. Sa va ayo nga lue ia sungai i ya Yeremia sua. I pampen sini Amrik Samoa. Longo winga a nga lue nga lo ele ta wala ia ta una mesa nga lue ai. A le mele au mai lo mavo fau. Longo winga o le nga aru fai nga lue nga longo winga wa pol le upu tu sao wa kuli man nga lue nga Samoa ngai. Por nga lue nga fa leo. Wa nga pawa nga le mele nga e move ese e loso ese se ngwa lwenga o nga wa fa le nga ina la ngwa lwenga le po fa malolo e iyo o tu langa iyo wo ko manga kuai la ile le malanga vo ile sa le malanga ko ngwa le nga ma o marupe makasi ya ile o kanga ka umele le idisi wa pe pa fa akumu wa mangere pa akumu o le ale mele alinga etu ualo watunu mo atunu mama po isi atunu ya e ke kangwa e tik ya kulanga fo ngale tik tulanga fo ye mea o le kianu ki ka fao e te alu te si mai e te alu ole po le alava kianu kia onga iyo e la si ko inga masi nga fa nga mo kwai i malu mama lupe matsi sa ka polo kai le nga o le se ka di ko inga o vai ko ka i ko ngore poko le e vai nga le ele vai ngale le kiu kel mara vale le mau e maxi sol ma ke fa lo ko ona na pisa ho mer ko inga fo ngai ba la fa sa mo ia pio fa ya awogi o ka ko vai mo la lo ka ko ka va ai ku ye se tu langa e mo mi se so swani ya pe fo yo ko va ai me o fa le ko na ka ingirisi nga ko so gi me na ia le ai le ko e ma ko am o le ngai la ka ya ko le mafa longo marupe matasila le poku le o le fa merko inga o ke le lo po me lo fia poko wa ka ngoi tik fra ngabia iyo wa vai la le ke lo ngalwe nga kuso le o ke ngi ko inga ya longa ka di ile sa wa ku ya se ka mi ki longa inga le se va vai le ke lo ngalwe nga ya la fai ya kala ilo mi kia fa ka ni fo ma o ma ua ki o ma popole i ma wa ko ma ua le la inga ngi pole al me ku iyo ya o fa lo wa ko ringa fa merko inga wala ilo po me wa ka ngoi tiklo lo walo ke fanga o lo nga karia le o ka tik e alu e give birth yo awala wala ka le walu le ka tik bon mo fa mai alu e fanga u ya kungula le ala o i fo mai malako masing le vai mai o le kama kwa i kama o kama ai alua ku male mele fa ku mo o le alua fa nga ku yo o le fesiri la nga le ka ku fesiri o le ale me nga le nga ku o yele mi la nga luenga i samoni o le nga luenga o le top player i kongo Samoa i la over ai yo o le top player
ole avea yo oe mamalu le malo. Io. Ole avea yo oe mamalu le malo. O se ngaluenga piko siri leanga mavorunga. Io. A ole fesidi. A ole fesidi. O dan menga lenga ku ua. Ele malu le malo la ngaluenga. Awa ang faapea ngai ele isau le kaimingi. Ole aku fesidi le tunu. Pola menga kuri eskambo yele mia. Pola menga kuri ai tulo. Pola menga lenga nga malo lo nga langa ngaluenga wala yo ngaru. Sio Crowley kata si bai sunga le ifai mori. Ayo. Pola menga lenga ku wala ngaluenga ai hadu Amerika Samoa. Awa le waka ko ilo uma sa fai ngaluenga i Amerika Samoa. Ayo. Sa fai ngaluenga ele i alu la give birth. Ai nga alu e fai ngaluenga i Amerika Samoa. Ai peitai. O le makua i peang o whaia kua umanga lango ka vale o lango koi mauru pa auke. I le ke i olo mafofau. Ke i olo pupula. I lo uva ai. O lea ua toe ngā lue le uso. I to tono ni kanga luenga. Ia te au o sei tū le lei. E leo sei tū le lei. O na o te tamari. E lavalo na si la fia fo i woleva fo i nanga lue. Ai wha mole le matanga luenga le pūrenga. Se i wha mangingo mai le vala lea. Ioi. Se i wha mangingo mai le vala lea. E leo se sue sue vale. Ioi. E leo se sue sue vale. Ai ua sila fia le lei. Sila fia le lei. Ngā ngenga lole mata upu lea ma sue sue nga ia. Alwakulo. Alwakulo ma. Ngā ngalo akulo ma yere. Mia ai koe a ginga i fonga. Awa le ngone sa ginga le moni maua asamuelu. Le ngone sa ginga le moni maua asamuelu. O le ngoa lea o le sunga le leo leo. Sa fato ai i ere mata upu. Lea la ua koe fo i mai Samoa. E leo se tūranga lea ngana toe fo i li matanga luenga. Ai se i wha mangingo mua mua. Ai se i wha mangingo mua mua. I li wha pio fo ia kua mea ua uwa ai vale li toi fo i o le usor ngā luenga le ai. Eoi. Le ai le se te tūranga le se nganga whakanga. Ai ai lole lei. O le mata upu lea sa nginga i le suafa le malo le malo. O le mata upu o lo o tūranga. O lo o ele first runner up. Ele second runner up. Eoi. Ele triple runner out. Ai o lea ngu me la kasi. I tara noanga. I lunga le awala o lunga social media. O vahenga uba. Mo le ai se vai pangoa ka ke se e kuru whare komiki. Ala kala ngoi lo maa kukua ni mata upu lea. I le maliwa tu au. Ma le lokai o Samuelu le whare pui pui. Po le tau fia i la lo vava i ngā malu al malu. Eo. O le fesili. Whaamone mo le hana matanga luenga. O fea sa haru ye le mia le kaimi le ngaru ese akoi. O fea sa haru ye. Wa ke ia le wa ko le ko e baua mai ka ko press conference e mafai nga fesili e tu stala. Io. A wa fesili sa ka fesili e tu stala pa fa inka ko ni ka ko fatal no nga man matanga luenga. O fea sa ye le ko e baua kala le ko e fa nga luenga le malo le. O fea sa haru ye. Sa livi ka o fofo i ngā livi. Bai, kai meo unga lue, sa o rivi fo o ke waru Amerika Samoa. Pe kolu ma singa o la o rivi. Nga o le hewa lau fau malu i Amerika Samoa. O ngorea, lai saingi yar kongi ngi. Lai fiki yar kongi. Eoi, a karula ka ke rivi, ka ke aru ka ke malo lu. A o le mele sa iai, sa fai ngā luenga, e atangi ama iai, ua motusia le mafutanga ma le ngā luenga i Samoa nei, po le avea i ma malo le malo. O le fesiri la, o le ane wale, inko i fai ngā luenga, ai se i wha mangingo mai. Io. Ai se i wha mangingo mai. Ia mor fesiri nga. Mor fesiri nga, le fesiri. Awang i sa i se si o kou o mkanga ruenga i la o fesiri. Langa i ka kaunga wha mangingo le mea. O fea la. O fea la le kere fongi a Samuelu le sa pisa mai e wao. Le sila mai e ngā fesiri. O fea la o yere kere fongi al kama le anga pisa mai ai. O fea. Ia la koe o mai koe o i kokongon makanga ruenga o veve sire aku nguu. I suenga o kere fongi ala kamalea. Whai koe foi. Ika
Oe le leo ya kia udo kala ku le fiafili. Kiri lo apu le almela ikai. A ika longo ya ke le alo wa fiangan maka upu do kala ngwa. Le wo fa ya. O fea o yere ke le fongi ya Samuel ure sa vesi ai. Sa ku ure leo ko fo iman kan wenga. Fea. Fa maka no kai binge wa kaunga mai singa ave se tatu talo sanga. Pe ave le talo sanga le tu le sa iringa la mi tonu. Ile fa masnonga. Se au mai se polo inga. Ina ia toi fa fo i mai tonu. Awang i fa ye leo le ngal wenga fa masnonga. Awang i fa ye leo ngal wenga fa masnonga. Tu lou lava malu le malo. O lo ngā lulue. Ile fa maoni siri na wa. Tu lou lava le fa tinonga o tonga wenga. Ile fa maoni atotoa. Ai o ke kalangoa sao. Wai alanga ika kakale maka mai o malo. E makua ke lelo pipi ile mafau i maka upu. O ke le popole la ipe keika. O ke le popole ipo pe keika. Ile va pe ika ngo kailo ke kaukala. Yo. Yai. Yo. Ile va pe ika nga ke ele mo mai lalo la au e ma. Ika ko kalangoa i mesao. Kako kalangoa i mesao. A fai o rewa koe fo i mai ngā ruenga. Fea o iei mea kama rea renga ave iai. Fea o iei ke fonge Samuel ure pisa renga ave iai. Fea o ave iai. La fea ngal kom sina man fa ururunga mtanga luenga man purenga. Se fa siri ifo. Se fa siri ifo le lita ai lua. Po o le ale rank nga wa iai. Se fa siri ifo iai ere mia po fea o ave iei ke fonge iei pisa i Samuel. Ioi. Se fa siri fo ye po le waka maua i le belea. Le waka maua i ele lava mori mau. Le la uka ua kua le au kelenga. Fa fengo fai mai ele lava mori mau. I witness Samuel o se mori mau ka ua. Fema mori mau ka mai kia o wa tu au. Fema mori mau le aingo tu au. Ele ka ua la le fion ka ai. Ai ka ua wasiri aku male lua koru fa lima ongo mori mau. Ave du mo fa msidonga. E fai la fa msidonga le meanga. Ai uko ke fai la fa msidonga. Ya la ku ka ngofi aku fai mai le lava mori mau. La me ko le fai el maka upu ngai ke lo maka upu ye kai pe fa maro steine. Awa foi gar ko kasir ka kai e mori mau. Nga o le kam mai ka isa kupu e fa fika o pe nga o le victim. Nga o le victim. Nga ka sa kupu le mea. Sa kupu e fa maro steine. Pa wa nga mori mau. Male leo le fai la susuenga. Pasari puki man fo mai. Oi. Le mori mau au ku. Lea. Le kanga sa kupu le mea. Lenga waku Samuel o ia ole eyewitness. Ai fai mai tato mtanga luenga. Ele lava mori mau. Hamele ave pe lumon fam sinonga wala mako anga kala wanga le ba. Ave pe lumon fam sinonga. Ole menga fam sinonga fa. Fa maka lo le avangole le ngai le ko foi mai ele mia. Ele mia soa. I fanua Samoa. Ave maka upura. O mai o lumon fam sinonga. Okay, o fo se kanga kai pe ai pe pelo. Le sila fo fonga le akua. Yo. Okay, o fo se kanga kai pe pelo. Le sila fo fonga le atua. O se koa lavar kanga kai kaukala ile ami o kongo le melea. Awa ua ia faafile mu le atunu ua toa. O se makua i koa o koa. Ele o se kama i koa. O le koa e ngaka i koa. Pea e tautala i lofa maoni. E tusai. Mane mata upurea. Ayo. Ya. O le kuranga nga. E faisi o fo a urubere. Fo i mai ai ne mea sa iai Amerika Samoa sau. Ngu kongo ni mtanga lue. Ya faisi ala ko feu kwa inga mane mtanga lue. Kau fai loa. Se fai loa mai. Fai loa mai langa o makanga lue nga le tunu. Ino se mea o ko. Ayo. Ino se ko mea. O le makanga lue nga le aku. Ayo.
Aso ye ko ke ola fa pera. Ia la fai mo nga me nga mai la ko fa ma killer ku la mai lu mo la wala inga luwe. Ele fa pe fa ya ku se si a me o ika. Ile fa ti no nga luwe nga le malo. Ai, ole a wala ko fo ye kong wa fa city. Ole al me nga ringa Emric Samoa. Nga lu e livi pe nga lu o kuri. Pe nga lu o ngol maka upurea. Wa va ye. E nga lu o kuri. P nga lu e livi. C nga lu o ngol maka upurea. Ah, multiple choice le kati. E ke kari le A, B por C. Eo, wai le fai ngofi. Ah, o se si fo ya o se si o mtanga luenga. Ita ma fa uru o mtanga luenga. Se I fa apea mai fa ilo le mele le ko fo I mai e mi sua. Ya, mai mama pe ya. Ya pe kai pala loa, pe kai pala lapa. O ia mai maka upure. Eo. Se so ya ya. So iko ke fa ya me fa penga. Eo. Ya. Le ala o fa ilo atu. O awe ke ma kua I o ka ke I aku ule be I ku ule me. Le mele nga ya. Lokal waku. Ole pile masangi kamar fasingo ngora wala. Fasingo ngora wala wa fo ile ka sawe drive le kuanga vale America Samoa. Ai ko fo I melo na tunu o Samoa. O le drive le ile ku kama ka. Fa ko foi. Awai aka ko ngofo mo ka ko mai kauri maka upuli. Pe le fa ka alonga I vai. O le upu mondi na. Pe foi le se me ka alo la wori ia. Nga ubanga ka o ko le ngopai. Ka wa kuma le ngola fai. Pinga ngalo kwa ale ko yo mai ko yo ila ko ngaruenga. Pe ngi me ala ko ainga. Ayo. Pe ngi me ala ko ainga. Ia le fuwa ko fa lo. Pu me fu ane la va vea ngai ka ko wo fu pa anga le malai va lele. Le fuwa ngai le urpo lele. Le urpo lele. Me ko inga fa se fu fuanga ngai ka. Pe ko se so ku la fo ngai se si. Me ko inga fa se fu fuanga ngai ka. Ka raka ngai le upu vale ka yo le kungu. Le ni lo ankeru. Le mo ko inga Samoa. Me ko inga ka ye se kulanga yalo tu la fono. Ala ko fa fe ke mo sori ko se kula fo. Sorry. Se le ko se ilonga wa ko min ska fa usang kang le ai. Fai o le malo le ko ke kau ku ai. E ye le pale mia mo na min sta ma tai uma. Yo. Wo kang ko mi ngoi. Kai me ka uma ai longo. Lauli. Le wa ngai le le Andrew Moe. Fai le kulanga e. Fesili o tai na le tunu umor ka mi ngai. Kalo fai. Le fu amaka ko fai mar sa winga mai ka ino pekinga. Wala ngonga I fa ngonga. Eyo. Ke fai aku kalo fai nga ya wo ia ku ngangel mai ka ida. Langa le leile mako vano nofo. Kalo fai nga ia ku ngange. E fau kua yai. Ai ale mele ko fai mai. Fe ai unga fa msdonga se I loa ila fa msdonga. Se ko kilo ko I unga fai. Wala. Lala mele kupu mai. Wo ma ko la lafo mai fa mkalanga le malo ko la lafo ma tai yo la tunu. Ira nga uma le fia ma singa le nga ave ya wa il mai ka ilo pekinga le ko fai mai. Sa o ka sa ka uma mau alo ko ka u mai ka ida. O ngor ku langa I ke lo fai nga yon ku ngake. Yo. La sila fia le pali. Si fia pali I mana ya wo mai lungo Facebook. Le lei kele mako vama makuangangel on mai ka ilo pekinga. Mai okay lolele lai fau kua ye nga yon kuangangel. Lango kaka lango le malo. O fesa poras. E lango tama tai palimia. E lango tai le malo. Ai ale unga lenga umai. Nga fo ai o. Ai koi fai mai. Yala le mewo le fu ai se kapu. Ko ilo le unga le nga fai ya va ama mailin.
ia va ngari ua mako i kau mia i lalo la ua ia kau fa tu la fono oi si ngari ua mako i sai lunga Facebook a se mea se ainga se mea se ngu se mea se au loku se aku ngu e ai le lalo langi a koa o so fasi a puki le maua le laka makiki le fasi puki yo le la yel fa boy moy ai awala le ngora kala foi le ua makua i ka mau le fa ani o fina ngalo fa sa loto o iska ka sa mongi a lele la me wole ave se ora e pe ko a mai ia mai ka ilo pe kinga mai kadi le ma fau kele le vo ngai le lo ankelu le sa wale dar ka au ka ngaka ge le fai le ku ka ngaka ge le o malau le makiva ra ku awangi meo e bawa o ele entu awangi meo e mawa aya fa piolo fe va le lo se kelo ngia mea e ai ele fia pupura le akua ya ki o lo lele mai lele aku lele mai kasi ale me pula ile akua ia e alofa iska yo or kulangan nga a mo le fai o ngako inga o le o ya o me nga ka ke o foi nga sa fai mai ai auskaria aru lo marguku sa mo ala nga wo wala nga kele nga o yu makiva kala ya na fai bai no po kala me ala nga kele nga o o makiva o nga fai nga malo fai ya se son kula fongo se si i kan kangi ayo mele le linka fio fifa per kula fongo se i sori kula fongo se si a kiro la karsawa e sori kula fongo arka ka sa mo e soro akor fa pui anga wole fai kasi fai lua wo fai so saurola ye ngai koso mau de sipi ele ko kaukala yo ele ko kaukala ongola onga la filafi solo le bele fai ya bo la kala ngonga menga ongal maka upare ka ku besi a le fe siri le ko fai ngal wenga Yeremia su o se uso ye kia ngal wenga fa le va mako ngal lu a le wi gola ukala a la mea o fe o yai tu la fono o fe o yai pu le ngal tanga wenga se fa mangingo le tunu ya mea o fe o yai ke le fonga Samuelu le sa ave yai o le ale be nga le nga fa ngal wenga Emrik Samoa a fa ngal Emrik Samoa lo winga bo le se ngal wenga ngi Samoa a o le ko fo i menga nga fo i mai mo ko nginga ko lunga la wala pe va ai masei la se o ko le nga ruwe mai o kele yo ngai malo ma ke fa so nga ruwe traffic ai yai la male au fa susu ya fa pe va ai le ngai lunga la wala ya muri ko la kwa vale pe yai se yo ko ke so dia se kula fo ele au ki ale va lo po ka alo ai ko yo ya au ka ko ya i mka upunge i mo ko fai ko finga al malo o le me fango ai o le ko fia o ila ko mai le fai nga malo ka wai o ingale ave ese manatu yo fe e ka lango ka ko fai nga malo e yai ko fa yai ya ko mai ya le fu ko fili ya le fu ka mali isa sa avema sa va ya fangu al malo ah ya uria petelo ya que va pe o fa ko ya alfisili o fe e o yai ya fe e o yai le ko kele o kanga va fe o yai kanga va o le fa nga malo ngai ya wa kile ya ngale kai nga umar ngai mea
Wa kile yanga alu palu fa sapa sui mea uma. Eoi. Se la ngai mafua mai ye mi ska ye kokongu. Le o ma ave ngoa ye kokongu. O nga bo fai fa kengi vo se ka kwa mio. Bo fai fa kengi vo se ka kwa mio. Eoi. O la kele. Ko se va ngose malo lo si ko inga ye o pekelo urugia petelo. Ko se va ngose mafuka sionga ainga. Bo leva ka ku le malo. Asa ya va ku sika ye. E va pe ngaka i ro fa inga luenga va inga fangua mangia. E la ngonga i fa ngonga. Langa o le fiu e su le mele mafua mai le ngase le al malo. Le mafua mai ko fio ngaka ia mai fa malo ka mai. O le me ka kaunga fai. A uma aku lai mai fa malo fo. O iai ko finga CEO o fa au pea. Pe ko kai lua ka usanga kasi ka usanga o koe. Fa au se ya uma. Ama e aloa. Sui mai kaka. Sui mai kaka fo. Sui mai kaka fo. Kalo fai ko akele o le atunu. Oka ko akele. O isi tamali. La feoki le fio ako e kaukua. La kala mongi ya mele le kupu. Langa o aku minsta. O aku malaku kangaka ia fa kengi o reital pipi. O aku koe ave karusanga i kokongu. Koe fifiri ifo ia pai malafai. Ioe. Koe fifiri ifo. E uma fo pai inga ngei. E le o mauku so kako koe kulai mele lu oruongo. La umongi. Ai anga fa ape wa kako ngalu lue kako fainga malo. Le fainga malo fou le waiai. Fo folo uma ese kaka fainga luenga reital pipi sa iai. Ai maisi ai ko finga maurua. Awa uma ai maisi ai ko finga ye fa konkalake. Awa uma kuale la ko kaimi. La ko konkalake. Sui mai iska aka. Ai o fia malolo ia sia tamari ia urungia petelo. Le fo ko kofi e vema. E ko va ia fangua. E ala fa kula. Langa wa ko akele mako ainga ave karusanga. Le ikari mai. Le awa kofu mix ka mafangua ma. Mera nga le fa vai ko se kala. Ayo le mele nga le ko ave ai le avangoa. Ayo le mele wa le ko ka ngofi ko tu ye le avangoa. Onga o lele maua ko fangua. Ai ale ku. O le vai fangua sa mo a ko ya ki o ko. Kofu o ko marka fia afe eka. Ai ale tulu lau tele. To a tele. O le lisi umi ale nga sau kai mere tar pipi. La ya ka kier kai mingei. Eoi. La ya ka kier kai mingei le lisi nga. Ya le lisi. Ngai ai nga man moteri salafai. Fia mawang yo lako fangua. Ingei upolu. Awa onga mga luenga. Ngai ai nga mai nu itua. Fia mawang nga ya lako fangua. I opolu ngei. Awa nga luenga ma onga nai whanau. Tūlata taulanga. Ayan mele ye kako. Walang koe kofia. Onga le mau wai fangua. Pai se kako meo lua oru ongo i ke wase. Eo. Ma i le laka wawanga kako koe mi milo i ko kongole. O whainga ianga mai ere tar pipi. Whapea i laka ko mamulu e se mai makoi ngā whainga ele aia. Whapea uia aio le aka ko moku e se mai makoi ngā whainga aia. Ia. Le fia se lau ma se lau o ngai a inga lei le lisi o whangua le malo. O kausa ili ngia o lako whangua. Sa whaasanga iai ka haka lea wanga avea ma CEO o whangua momua. O le fumo koe kofia. Le fia la koe lua koe whanua inga whakoruinga. Le koe whaasanga iai. A fia e ka haka. Fia ele mawaka mamai. Fia ele kele o tamari o le tunu. E mawhainga lako sa whai i. Leo le ale filfilia.
I le angawaa. Ai o la a filifili. O ngā kulanga. E wha malie ai. Manunga o se vaenga o tangata. Mea ngā sa whai re HRPP. Mea ngā sa whai re HRPP. Nganga e le usika ia o ersi o whakohunga le avaku. Fafo man mawhala. Fafo man mawhala. A le fuku vai aku. Le fui la koe folo koe mkako. Eo. Kalo fai le fai ngā malo. Filfilia le atua. Le fuku wa maka ngā ngingi ma iei ma koe ngā fai ngā ele elea ia. Eo. Le fuku wa ngingi a koe fai ngā ele elea ia. Ia. Matala noa ma se tasi o ofisa si ni ole. Untanga ruengo tinamta mai tai. I tūlanga I plokeki. Eoi. Matala noa ma se tasi o ofisa si nia. O mtanga ruengo tinamta mai tai. Ma ofisiri ngia kūlanga I plokeki o milionga. O le memoni. Le ai ve vesi. I le whaki ngonga o plokeki o milionga. O le moli mau ma le mau le a mai kongo le. O le mtanga ruengo tinamta mai tai. E iai matanga ruenga, e iai tu malolo tu lai mai sui reita pipi. Ua sili faafe aku, na lako faki ngonga, o le polokeki milionga lea. Ngā I lo o isi sui, o le tato fai ngā malolo fatua tuele tu sa motas. E iai I tu malo, mai ova aku male afa o fai puleo, o le reita pipi, o lo iei palimene. O lo o le lei o lako whaakingo, ma vave aku a lako ni poki kong. Ongor kūlanga whakingo ngor ploke ki rea milionga. Ia le whatua tuele tu sa motas. Misi. Le haka ukuri ni poki. Ua nge kofi. Se kako wano le mea ngā iei mua. Kako ke mua I mea uma. Se whamatalanga lele. Lea ua pisa al poloke ki milionga. Lea ua li lifa le langolango. Lea ua tari tonu le atunu ua atoa. Tari tonu le laitu e mo I ma wha maoni. E iai li poloke ki milionga. Ua kopu, ua kaungu. Lele ua makua I keu ai a whawa a ai. Ioi. Mo o ai au wala ele o yengi ma lo le fongo. Ua makua I keu. Fea mai ei kupe. Kupe o le plokeki o milionga. Ko soange le wilpaelo. Wilpaelo man plokeki o milionga. O le moa vau, o le iliafi. O mea whai ngā luenga. O le wako ngei le urupo o le lenga whai mai e. Ma, wa whau wilpaelo. Nea la wefe au. Ni wilpaelo ngā whakau e sau ka mama sau kinga. Au ar kau kar so rungu. Eoi. Au ala kau kar so. Eoi. Whawhi kai le whai ngā mālo nge wo mai whaku langa le mele ua. Kofu wilpaelo o mai le atunu. Mo le koe a moa se mele ua. Wa kosa le wilpaelo yuka. Whai le mea mata. Ku iei mapopo o whawhie. Koskoso mai kai. Eoi. O kala ngoa nge le wilpaelo. E ile kong kalake sa skula ki ia ile si. Le si koe inga o mako ainga. Eoi. Ia. O le mea wuku. Kusai o skula kilia o ia ia me fenga luenga ele se skula ki foi le po e uso ku skula kilia ka wa o ia kala pa o ia mo o amaka kala pa ma ai savali se mai le po e savali mal le po ma ko so mal wi paelo ya afa ya ku ele skula ki la nga wi paelo afa mai wi paelo bombe o usaru nga pefu nga le no que era mas sa aku le pefu ya al Eoi. Le masinga o le mea lea. E usua kure le kaka mua le usua kua e kofu mai whafole leo po mana wilpaeno. Sau eru sa. O le mea le ngalo I mafo fau kaka whainga. Nga I mua kuru kaya.
O le ngeia wa kula wil paelo male ko foi mai. Io. Ai ke wa kula male se singon ngal wenga o for pule. O le ma foi fa mo le api. Wa ma singa ako. Ma fai kawa wil paelo ye le lo. Kolu se furu wil paelo ye bisi. Io. Fa mai no male kala asi store man or store man. Ka ka mo mo ka va ya me fenga. Sei ka ko wa foi e ko wa iru nga ya wa ye va ya me fenga. Ela ve ai bar wil paelo. Sei ka ko fa no le po. So le male wa ko. So le pior ka kila ko re mo ko le po. Kolu se furu wil paelo la nga mai. O le manga vale le por kayao. La ame me koskoso mai fafo mo me pefu. Ah, va me ko ka avec el lapis. Sa uma lwa ko ya mga yalla ko ai. Iyo. Atulakan na. Tulangan pro ke kion milionga. E alanga kuai o le kuai o lipoki kongo. E ave o kika ko lipoki. Ma fama tu ba fo le o iselen. Iyo. Ai o talan na mai se tasi ofisi ni on tanga benga tinam tamita. E lango malo si fatu tuele tu samota so mai upo a e koe kalangoa kula upo kalambe fa mole ko miki o nguu o nguu ia se makwa fa va mai di poki kon o le ai siria le tapi pi fa nga ingo me o ploki ile le male va ko di poki kon se la ga ma fo e ka fa palangi ngari poki na ga ni ka kele nga wa sa o le kauma fai ngai whapalangi, ngā lai se ai. Ioi, ngā lai se ai. Ngā ruaku roi o lipoki. Mo le lua wil paelo ngā avele ai ngale, au la kunga wo lua mo me o len kusa o avele ai ngale. Se roi ngā fiu fiku ngai. Ioi, fiu e fiku ngai. Tūlanga nā. Le tātou whai ngā malo. Whai mone. Ua umalo kong kalaki ala vaenga ye, ngā ruru e kaimingi. Ai mai se lava to finga ye fa kon karate kai kolkau sanga malava ko ilo so e ngiska ka fo o re la ka ko wo o le si fa nga pa loka o sa ve u fa sa pasui e ka fa nga wenga le HPP le ka ko fa nga malo o le mea ko nga le o ki le mea ko nga le o ki ngir mea ka ko o la le kele o ka a mai ka la ka ko fa nga malo e ve nga ru e ko a faku mau ka fa ngal wenga ngi se o mega le o ki ngene mea ko se ko mai la ko wia se kai me lu mangai yang ko mai fo la ko e ko fa ngal wenga e oi tu na talo atu maleanga ngole loto maolalo ta to fa ngal malo ta te pale mia ka peneta ka ke le ko fia va ya ku ka fa kon kala ke ia ale fa ngal malo ka luai o ko sa fa i mai kongi ave ese o la ko kongi le mafua le fa le kongo le mea ma o tou lo fa to finga e oi se la sila le akua fai ko finga e kusai male musumusunga ai le o le fai ko finga o le favor yai le ma wa yo fangua ma wa ya mea nga le ai o le mea sa fai le pipi awa ka ko ke fai la ngai makanga ai ka ko tulanga na tangan wenga leo fa mole le fionga komsina awa pa au male pulenga se fa mangingo mele vala lea se fa mangingo mele vala le ya Yeremia sua fa mole talo sangan na male nganga vai fa mangingo a manino la le tunu e ai se menga se e fai me fa longo tu fo ina ma male va vao ya tulanga na fa tai tele le tunu fa tasi mai ne va ngala fiafi fa fetai le fa no to te mitaua o lo to mafuta mai foi o to lo mafuta mai lungo le tato YouTube fa fetai e o te lo le afa wa pe on tato mafuta fa pe e a fiafi a fo le valu e tal valu a fo le valu e tato proclame le mai tau atu ola ko kele la ko le mafuka mai lungo le ko YouTube ya na ta foi le o tato Facebook fa fetai tele lava le ave fo ne fiafi o tato mafuta pe lo ai le atua o whamanuianga ianga le ya mowolo tō malosi whamanuia nei o tātou mātua mātutua tinām ta mātua o lo tapua ia o tātou whaiwai le aso mre aso nei o tātou mātua whaleanganga po le ainga salevi nei whawhianga inga mō lātou whaletua anga le lava le atua ya maua le maua tele
ia se uso ya timo laulangi whawhetai mawhitamai, whawhetai foi i le tapua inga. Na ia tātou tō whawhine o uso, ma utou malava lo mawhitamai, utou masahanga le lei mai foi le nei ainga, whatumu le tua meo whangau ngau. Whawhetai mo tau sanga, wo winu, wo tofo, wo pai, i whamanuianga mai le tua. Tau ala mai atu tau sanga ma mea malava. Le tua whamanuianga ia pui lo tau soifua, pui le ola nei whanau a whea ngai e maoonga. Ia maua foi se tatou whelo inga. I se taimi o mua, Lance, tatou whelo i foi. Pea whapea e le eise por kalamea a tapuala le fia tai au las foraile. I le mai e tata ia whapea whai ia. Whatua tatou whelo i le stonai, ma le sa. Ai, mo le nei taimi mai lalo le whaleo i samo nei. E whatou whaan whasoifua. Manu ia tele lava whainga manolonga. Soifua ia.